Эфиралда буго Хунзахъ телевидение, байбихьулеб буго «Иргадулаб мактабалъул къебелъухъ» абураб рубрикаялда гъорлъ къватӀибе кьолеб передачаялде. ГӀагараб школа. Гьел рагӀаби рагӀидал, жив-жив инсанасде ракӀалде щола жидерго лъимерлъи, школалъул коридорал, дарсал ва свак гьечӀого жидее тарбия кьурал мугӀалимзаби. Аслияб къагӀидаялда инсанасе тарбия-лъай щолеб бакӀ буго школа. Школалъ рагьула инсанасе букӀинесеб гӀумруялде нуцӀби. Учительзабазул гӀалдуялдалъун гӀумруялде лъимал ритӀун рачӀуна, тӀолабгоги пикру роцӀцӀинабула. КӀиабилел улбул, кӀиабилеб рукъ лъималазе буго гӀагараб школа. Араб соналъ ГӀобода росулъ тӀоцебесеб сентябралда цӀияб мактабалъул кӀалгӀа рагьана, 150 цӀалдохъанасе бакӀ бугеб. Жакъа ниж гьоболлъухъ щвана ГӀобода школалъул нухмалъи гьабулей йигей ХӀабибова ПатӀиматихъе. ПатӀимат, баркала жакъа заманги батун нижгун гаргадизе разилъаралъухъ. ПатӀимат, чан сон дуца гьаб школалъе нухмалъи гьабулеб бугеб? Нужееги баркала, нижер школаги, цӀи бараб школаги бихьизе, нижги цӀехолани рачӀаралъухъ. Школалъул директорлъун хӀалтӀизе байбихьана дица 1999 соналъ, 25 сон гьанже кколеб. Дирго педагогический хӀалтӀи байбихьана 1982 соналъ, пединституталъул физико-математический факультетги лъугӀун, дун вищун цере ана ГьоцӀалъ росулъе. Гьениб хӀалтӀана 82 соналдаса 85 соналдаса, щвезегӀан 85 соналда учительлъи гьейзе, информатикалъулги математикалъулги учительлъун дун ячӀана ГӀобода школалде. Гьехъалдаса нахъе учительлъунги хӀалтӀанаха. 89 сон директорлъиги гьуна. Гьелдаса нахъе директорлъи гьабула дица. ПатӀимат, гьаб хӀалтӀулъ бищун захӀматаб жо щиб жо бугеб? Киналго направлениязда хӀалтӀизе кколеб, родительзабазулго хӀалтӀизе кколеб, цӀалдохъабазулго хӀалтӀизе кколеб, учительзабазулго хӀалтӀизе кколеб. Цоги рахъалъ нижер рукӀана басрий школа. 70 соналъулго постройкаха, щитовая школа, сборно-щитовая школа. Гъоб биххун иневги гӀадин вукӀунаха. Цо соналъ цо бакӀ турулаан, гъоб къачӀазе кколаан, цо бакӀ бекулаан, биххулаан, грибок лъугьун бакӀ-бакӀалъ гъоб хисизе кколаан. Гьале гьагъаб рахъ букӀана бищун жий захӀмалъараб жоха. Басрий школалда гьагъадина батизеха, ресал ратизе, лъикӀ хӀалтӀа хӀалтӀизе. Телевидение гьоркьоб ккун дие кутакалда баркала кьезе бокьун буго. Гьаб школа, цӀияб школа, нужеда бихьанаха, кинални условия нижер школалда. Просто цӀаличӀо рукӀине, хӀалтӀичӀо рукӀине нечараб хӀал буго жакъа нижер школалда. Гьединлъидал дие баркала кьезе бокьун буго гьаб школа гьейзе квербакъарщин чиясе. Кутакалда кӀудияб баркала буго гьезие. Баркала кьезе бокьун буго батӀаго НурмухӀамад Махсудгаджиевичасе, ПатӀимат Хадицановналъе, гьел гьенир ругел нахъе щиб вопросалъ дун гьезда аскӀове аниги, жегиги дир къваригӀел тӀвачӀун течӀо гьез. Кутакалда поддержкаги гьуна, моральноги гьуна, материальноги гьуна. Аллагь разилъаги гьездаса. КӀудияб баркала кьолеб дица гьезие, гьаб телевидениеги гьоркьоб ккун. ПатӀиматица баян гьабуна школалъе нухмалъи гьаби бигьаяб хӀалтӀи гурин. Хасго цебе букӀараб басрияб школалда, 1976-абилеб соналъ гьабун букӀараб школалда лъималазде цӀалул рахъалъ рукӀине кколел шартӀал рукӀинчӀин. ПатӀиматги школалъул мугӀалимзабазул коллективги цӀакъ разиял руго цӀияб школаги гьабун гьениб хӀалтӀизе рес щвеялдаса. ПатӀиматица кӀудияб баркала кьолеб буго районалъул бетӀер НурмухӀамад Задиевасе, ПатӀимат ХӀадисовалъе ва тӀубарабго районалъул администрациялъе цӀияб школа гьабизе квербакъаралъухъ. ПатӀимат, школалда гӀурал мугӀалимзаби ругищ, гьелда сверун кинаб ахӀвал-хӀал бугеб школалда? Школалда мугӀалимзабилъун цӀализе ана школалъул цӀалдохъаби, нахъруссун жер школалдаги хӀалтӀил руго гьел чанго. молодое поколение айилан жирго школда цӀалара. Школдаса хадуб педагогический вузаздеги ун, гьелги лъугӀизе рачӀара учительзаби руго. Почти половинаха нижерго цӀалдохъе рукӀара. Ну, гьанже ун ругищил ануни, ун гьечӀоха гьанже. Щайгурелъул гьанже рес щун буго лъималазе, ЕГЭ-ялда лъикӀ баллалги росун, Россиялде къватӀи ине, престижный вузазде ине, бацӀцӀун медицинское направление, экономическое направление, юридическое направление. Ну, цӀакъ дагь гурого пединституталде, педуниверситеталде ун чагӀи гьечӀо гьанже. Гьединлъидал къваригӀун буго, конечно, престиж профессии учителя борхизейизе. Престиж хӀукуматалъ борхизейчӀунани, дагьдаккун учительзе, учительлъун цӀализе ун чагӀи дагьдаккун дагьлъулевха. ПатӀимат, дур пикруялда, кинав вукӀине кколев унго-унгояв мугӀалим? ВукӀин кколаха бищунце, вукӀин ккола жиндирго предмет лъалев на уровне, на высоком уровне. Хадусе условие букӀин буго, гьанже бищунго къваригӀараб, гьал цӀийи технологиял лъазе ккола учительасда. ЦӀийи технологиял лъачӀого, нет будущего у этого учителя. Хадуб бищунго кӀудиял айлиц, бищун цебе сибил эзил лъимал рокьизе ккола. Лъималазулго хӀалтӀи гьейзе лъазе ккола учителасда. Лъимал рокьуларев чи учительлъун хӀалтӀизе кколаро школалда. Гьеле гьеб буха бищунго лъабго критерий учителасул вукӀин кколев. Исана ГӀобода росулъ рагьана цӀияб гӀатӀидаб классалдалъун ккезабураб цӀияб школа. Ругищ гьаричӀун хутӀарал хӀалтӀаби жеги? ГьечӀо, жеги гьечӀо хутӀарщин хӀалтӀи. Кинабни хӀалтӀи гьав рахъун руго, кинабго роцӀцӀун буго, кинабниги кабинетазда образовательный процесс бачине щибниги квалквалаб жо гьечӀони. Кинабниги условия руго. ПатӀиматица бицана школалда жакъа къоялда гьарулелщинал ремонталда хурхарал хӀалтӀаби киналго лъугӀун ругин. Жакъа къоялъ щиб аслияб масъалалъун бугеб школалъул мугӀалимзабазда цебеян гьикъараб суалалъе ПатӀиматица гьадинаб жаваб кьуна. Жакъа сунда тӀад хӀалтӀил ругел ГӀобода школалъул мугӀалимзабиги цӀалдохъабиги? Жакъаси направление хӀалтӀул уги, подготовка угиги босанани, учительзазул, хотя гъозие кьол гӀарац гьечӀониги, дополнительный занятиял гьавун, суббота къоялъ жодорго дарсал гьечӀеб къоялъ рачӀунел лъималго гьез уже суббота къоялъ дополнительный занятиял буссинабун киналниги, ичӀел классалъулги, 11-ял классалъул лъиялги, учительзазеги гьабун буго расписание, расписаниялда рекъон учительзеги рачӀун гъозие подготовка гьезе. Анкьида жаниги дарсалги кьун руго подготовка. Гъозда элективный курсилан рукӀуна сагӀатал, нижерго образовательный учреждениялъ распределить гьезе гьоли. Гъол сагӀаталги кьун руха, историялда, обществознаниялда, русский языкалда тӀаде кьун руго гьел сагӀатал. Цо-цо сагӀат кьун буго. Цогиги рес щвана нижее «Точка росталда» кьезе сагӀатал на подготовку к ЕГЭ, математикалъулги, информатикалъулги, гьеб кӀиго предметалъул кьезе рес щвана ва нижер направлениялъулха физкультура, технология, информатика. Гьагъаб кӀиго предметалъул ОГЭ, ЕГЭ-ялде хӀадуризе дуасанги сагӀатал кьезе рес щвана нижее. Гьенисанги хӀадурулха. Бажарарщин жо гьолин нижер учительзаца, хьулуха дир, гьез лъикӀ хӀалтӀа, ОГЭги кьелил, ЕГЭги кьелил лъималаца, нижер учительзазул хӀалтӀиги гӀадада хиларил, гьор хӀалтӀиги. Дие учительзазул коллективалъеги баркала кьезе йокьун вуго. Жодор нижее оплачивать гьавулайил эбел, айчӀого гьедина рахъун рачӀуна. Дица гьайил айчӀонигицин жодоцаго гьулезеб кӀудияб баркала коллективалъе дун гьадинаб поддержать гьавулей йикӀинлъи. Валлагь, щайха жидее цогидаб бакӀалда гӀадин, къали гӀарцулги кьун ва гӀоркъо гӀодоги йикӀун, гьел гур дица дополнительный авар цониги учительс дида. Валлагь, рачӀинха, валлагь, гьейлха лъималазе. РухӀ кьун хӀалтӀил рукӀунха илди, гьединлъидал кутакалда разияв дун гьел учительский коллективалдасаги, учительзабаздасаги. Жакъа ГӀобода школалда чан цӀалдохъан цӀалулевги ругищ, ГӀобода росулъ гурелги батӀи росулъ лъимал? Школалда руго 131 цӀалдохъан. Гьезда гьоркьор руго 17 переходящий, лъабго цӀадасаги руго, 14 кколесел руго. Ну, гъоркь кколей транспорт нижеца чӀезе букӀунха, транспорталъ раччула, цӀадин дихъе раччун бажарулечӀо. Жудуца нахъе рачунха, лъабго цӀалдохъанас гӀоло автобус гъой бачун бажарулечӀо. ПатӀима, жакъа берзул авлатаздалъун, тӀахьаздалъун ккезари, кинаб хӀалда бугеб ГӀобода школалда? Киян лъикӀги буго, нижер цӀийи школа рагьараб ракӀалда хъалалъ школа, хъалалъ Аранинская средняя школалъеги нижеги кьуна цӀийи учебникал почти киналго ил азе гьела, ичӀел класс щвезанха, ичӀел класс включительно. 10-11-лъи цӀийи учебникалги руго, гьечӀеб предметалги руго. Нижер гьечӀел учебникалил азе ресцин гьечӀо. ЦӀийи учебникал рачӀана нижее. Кинабго стопроцентно учебникал руго. Но федеральный государство, ФГОС нового поколения ил аржуха гъуа рихьизе рукӀунха. Нижер рукӀин ккол тӀахьал авторалха. Ну, цо-цо гъоб автор гьечӀеб ругоха, дадкун, дадкун, родительзаца кумек гьабун, гьеб вопросги решать гьабулеб. ПатӀима, жакъа школазда рахьдал мацӀалъул дарсазул сахӀтал дагь гьарун руго. Гьелда сверун щиб дуе абизе бокьилеб? Гьелда сверун дица гьадин жо гӀайилан. Бищун цебе рахьдал мацӀ лъазе ккани, рокъой эбел-инсуца бицин ккола магӀарул мацӀ, рокъов гьелдасан байбихьизе ккола. Рокъой эбел-инсуца магӀарул мацӀ бицунаре лъала лъица гӀурус мацӀ бицун йикӀун. Школалда гъоб язык изучать гьайзе, конечно, ресал рукӀана нижер кӀи-лъаб сагӀат магӀарул мацӀалда кьолеб яха. Гьанже ниж переходить гьайзе ккана федеральный учебный планалде. Гьелда рекъон с родным языком обучение ил аварал цо-цо сагӀат гурого гьечӀо, ункъал классалда бащда сагӀат буго, ичӀел классалда бащда сагӀат буго, хутӀара бащда сагӀат литературайха, цо сагӀат кколха общего, ичӀелги ункъел классалда. ХутӀар классалда цо-цо сагӀат буго литературалде цо, языкалде цо. Ну, конечно, дагьаб буго, букӀанищиха нижер рес букӀинчӀоха федеральный программалде переходить гьечӀого. Хо. ПатӀима, дуда кинаблъун бихьулеб букӀинисеб школа? Школа будущего. БукӀинисеб школа дида бихьула кутакалда кӀуди-кӀуди хьулулуха дир, нижер школалда ругел условиязда рекъон, нижер гьаниса къватӀи ин кколха кутакалда эрудированный цӀалдохъай. Гьел гьеб буха дир хьул гьаниса къватӀи, бокьараб областалде хӀалтӀун бажарулел, бокьараб вузалде цӀализе ине кӀоли, гьедин цӀалдохъай къватӀи ине. Гьел гьеб хьулулха дир рукӀинардайиланха. Жив-жив директорасул, жив-жив мугӀалимасул аслияб мурад буго жидерго цӀалдохъаби лъай-гӀелму цӀикӀкӀарал, кӀудиязул адабги гьитӀиназул хъатирги бугеллъун рахъине. Гьеб рахъалъан ГӀобода школалда кӀудияб хӀалтӀи гьабулеб буго. Цей лъикӀ рукӀайин, гьанже квеш ругил элар дица, гьанжеги руго лъикӀ цӀалдохъай. Жидее лъайги къваригӀунелъи, лъикӀ-лъикӀ вузазде цӀализе лъугьин кколелъиги бичӀчӀул лъимал, цӀалдолел лъималги руго, цӀалдоларелги руха, гьалагъадина. Гьанже гӀин тӀамилин школалда ругел гӀолохъанал мугӀалимзабазухъ. Нижее исана рагьана цӀияб школа, сентябрь моцӀалдаса нахъе, ниж цӀакъ рохарал руго гьелдаса, нижер лъималазе буго гьабсагӀалъ цӀалдезе бокьараб рес, нижее бачӀун буго гӀемер батӀи-батӀияб наглядность, гьелъ нижее кӀуди-кӀуди ресал кьолел руго дарсазде, лъималазе красочный, берци-берцинал дарсал гьаризе, интересный, лъималги нижетӀасагицин рохун ратила. Киналго гӀахьал чагӀазе, нижер гьаб школа балел рукӀарал, гъорлъ гӀахьаллъи гьабурал, кумек гьабурал киназе бокьун буго кӀудияб баркала кьезе, нижги нижер лъималги гьадинан рохизе гьаруралъухъ. Ниж учительзаги руго рохара, лъималги руго рохара, цӀияб школа щвеялдаса, бищунго басрие школада нижее камун букӀараб актовый залги щвана нижее берцинал, гьарулелщинал мероприятиял берцинго тӀуритӀизе. Гьединго нижер школада буго «Точка роста» абураб дополнительное образованиеги. Нижер школалда гьединго буго хӀалтӀулеб «Движение первых» абураб лъималазул, активистазул гӀуцӀи. Гьел лъималаз жидерго гьарула акциял, федеральный акциял рукӀун, республиканский, школьный акциял рукӀуна. Гьанчи бачӀунеб буго нижер акция «Твори добро» ян абураб. Гьениб гьез гьабула кумек гьитӀиназеги кӀудиязеги, букӀа гъветӀ-чӀей, букӀа тӀегь-чӀей букӀа. Гьедин движениялда гӀахьаллъизеги гӀахьаллъула нижер лъимал, нижер лъималги цӀакъ рохарал руго гьалгущина рес нижее школалъе щвара. Учительзеги руго нижер гьединго рохарал, интернетги буго, жив-живасда цей лъураб, принтерги буго, бокьахъин хӀалтӀизе ресги буго учительзабизе. ГӀолохъанаб мугӀалимзабаз бицахъе, школалда лъималазе шартӀал цӀакъ лъикӀал руго. Гьаниб щибаб классалда буго интерактивный доска, цӀиял столал, бакӀал, гӀатӀидал берцинал классал, гӀатӀидаб берцинаб актовый зал, технологиялъул хасаб класс, гьединго руго хасаб класс ясазе рукъариялъе, спортзал, лъималазе площадка. Киналго шартӀал чӀезарун руго лъималазул цӀализдехун рокьи бижизабизе. ПатӀимат, ахиралдаги лъималазул оболдехун, районцояздехун йосун щиб абизе ва гьаризе бокьилеб дуе? Лъималазул оболдехунги гьанжеги цӀидасан повторяться гьезги гьелдун гьезе бокьун буго дие, лъималазул тӀицӀикӀкӀун, магӀишаталда хадур лъугьинчӀого гӀолар, конечно. ХӀалтӀуда анлъу тӀвазегӀан эбел-эмен ругехалда лъимал, ну, рукӀунха, гьани секциязде хьвадул, волейболил рукӀун, баскетболил рукӀун, гьани спортивный жал рукӀун, мероприятиял рукӀуна. Занимать гьезе гьавула. Ну, къватӀалъ занимать гьавул чагӀиги кколарха. Лъималазда хадур кутакалда контроль букӀин ккола гьанже. ЛъикӀ гьечӀеб сайтал гьанже раккун. Дуаса аниса малъа-малъар гьавули, самоубийцай руго. Гъодинщин жал рихьарах просто хӀинкъи кӀун дун лъиетӀаха. Родительзаб бищун кӀудияй гьари дир, гьел лъималазул трубкалда жанни гьез гьавулей жоялда хадур следить гьечӀо тоге, бесконтрольно гьел лъилги тоге. Гьел лъизул миллат гьечӀого тоге, къватӀалъ куцазе лъиял тогейилан, жодоца куцайилан. ЦӀалудеги рокьи рачӀинев, кӀудиясде адаб-хъатирги, кинабго воспитать кколеб жо буго хъизаналда. Хъизаналда. Школалъ, конечно, поддержать ккола, школалдаги ккола продолжить гьеб хӀалтӀи. ПатӀиматиеги, ГӀобода школалъул коллективалъеги гьаризе бокьун буго сахлъи, гьезул захӀматаб хӀалтӀулъ сабур, жидерго цӀалдохъабаздаса чӀухӀун хутӀаги. Гьалеха, хириял телевизорлъухъ балагьарал, ахиралде щвана нижер передача. Хал гьабуралъухъ баркала, сордо лъикӀ, сагӀат лъикӀаб батаги.